Buphuru achai sinai. Twiba ani kothoma sinairok buphuru achai sinai. Tipra Motha long live. Chini manthai chwngno ma rinai. Chini manthai chwngno ma rinai. Chini manthai chwngno ma rinai. O phung kwchango ani khapang hamjakma tei chibai yapharo. Tini chwng oro jora kaham wngkha, Sixth Schedule Day palinani bagwi chwng sio tini sal wngkha. Chini TTAADC manmani, yakhaba Sixth Schedule Day je chwng manmani, tini bai chwng count khlai naikha hwnkhe 39 years, yakhaba 39 bosor kakha. Chwng saimano TUJS ni tai TSF ni andolon, kwrak andolon ni phole tinini o salo chwng o salo chwng palai mankha. Bahai khe hwnba 1967 jephuru TUJS achaikha, tei borok aphuru simi khorang tisai phaimani, andolon khlai phaimani, chini Tiprasa mwthangjaknani bagwi. Tei aboni bagwino chwng borokni andolon khlaikhe khlaikhe 1984 o hwnkhe baddo wngwi India government totkalin Indira Gandhi Prime Minister, bini bisingtwi chini Tiprasani bagwi Sixth Schedule khlai rwjakha. Abo wngkha 24th August 1984 o. Aboni bagwino chwng tini muitu mano, chini Sixth Schedule tubuthani yakhaba chini sosto toposil, yakhaba chini ADC je manmani a sal, a ADC no tubuthani chini kwbangma borok langma rwlangkha, thwi rwlangkha, chwng borokno tini borokni phola, borokni phola santi wngnani bagwi chwng tini oro nirobota chwng paron khlaikha tei suri laikha. Tei chwng Tipra Mothani bwkhaktwi tinini salo thwi thangjaknai yaphar tabuk kwthang tongkha chini Sir Harinath Debbarma song, Sadacharan Tripura songrok borok thwijakbaikha. Obo hai langma rwlangnai thwi thangjak borokrokni pholani santini bagwi bo chwng tini suri laikha. Tamni hwnba borokni kolomtwi ni bisingtwino borok choba khlaimani bisingtwino chwng tini Sixth Schedule area ni bisingo tongwi chwng oro upobhog khlai tong mano, tai chwng oro susto khe tongwi mano. Phiya ba takhuk chwng bukhuk chwng uansuk bai ya bo chwng Sixth Schedule bai chini Tiprasa rok aswk secure ya, abo chwng tabuk kaham khe sai mankha. Boni bagwi tabuk chwng Greater Tipraland ni andolono chwng japhiwi ma kwlainai je chini bubagra bini netritwe Greater Tipraland swnamnani bagwi chwng chobao nongkhorjak Tipra Motha. Aboni bagwi tinini salo o chini jotto Tiprasa takhuk chwng bukhuk chwng rokno ang obono ma sanai, phaidi chwng jotono bubagrani netritwe o chwng yapri rwlaiano, bini thansani dago chwng khunju kai khwnaui chwng a thansa o himlaiano, chini Tiprasani survival existence ni bagwi chwng chobao nongkhorlaiano, tai chini Greater Tipraland no chwng dakti dakti mannani bagwi chwng jotono pal baksa khe thansa khe chwng samung tanglaiano hwnwi ang norokni phasingo kobokmung narago. Belai khe tongthogo, chikon sojarani bisingtwi phano tini Tipra Mothani party office yakhaba tangnokni nokhlao chwng oro o chini choba khlai thangnairokno chwng muitu khlai mankha, chikonsa pandani bisingtwi tai Sixth Schedule Day Foundation no o jorao chwng observe khlai mankha, chikonsa pandani bisingtwi chwng bana tisaui. Hinkhe ang kwbang kok saliya, jotono tei waisa ani khapangni hamjakma tei chibai yapharo, tai tini salo chini Sixth Schedule Day kwrwng kwrwng thaio palaijagwi tongo, kotor chikonni bisingtwi jotto jagao no kaham kwrwng kheno tinini o sal palaijakna wngthun, tai aswk saui no ani kok orono mwthagwi rwkha. Tipra Motha ayuk lokthun, Tiprasa ayuk lokthun. Khulumbai khe hambai.